Jadi untuk pembalikan telurnya sudah pakai mesin nggih. Ini ada. Mas, mesin tetas kapasitas 50 apa ada? Enten Mas, niki. Ada nggih. Mesin tetas telur kapasitasnya 50 butir. Ini sudah full otomatis Mas ya? Sampun. Sudah full otomatis. Jadi jenengan beli paketnya paket lengkap, siap dipakai saja. Jadi untuk pembalikan telurnya sudah pakai mesin nggih, tanpa repot bolak-balik telur. Harganya cukup 620.000 nggih, sudah free ongkir untuk area Jawa. Ini produksinya juga terus untuk pesanan para juragan ayam. Yang mau order bisa langsung saja klik WA yang ada di bio nggih, juragan.